General Al-Bashir kä Sudan, la kuäär Sudan ëë ca joc mëë thaar. Mëë ca woc kuäärä, ɛn täämɛ ca lat ɣöö naŋ jɛ kä ICC. ICC ɛ gua̱thdan ɛ la naath tin ca naath näk la kɛ wi̱i̱ a luɔk kä thi̱n. Mi ca ti du jɛ go̱o̱r ji̱n ci naath cikɛ näk ba ji̱ yɛn kɛ pek tëëkɛ du kɛɛliw. Ŋäc kɔn ɣöö Al-Bashir cɛ te wi̱i̱ kɔam kɛ gua̱th mi bɛɛr kɛ kɔr run ti ŋuan. Gua̱th ëëdan mëë kɛn South Sudan kɛn ɛ bɛ raar. Jɛ ram ëëdan ëë te kuäärä mëë lɛ go̱o̱r dee South Sudan dee bɛ raar. Cɛ naath ti ŋuan ni kɛn cɛ kɛ jaak bɛ kɛ pen cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kɛ gua̱a̱th mi cɛ wä. Ɛn täämɛ Al-Bashir tëë dee duɔ̱p kɛ ɣöö ba jɛ wä luk kä criminal court ɛn kualɛ cɔl i̱ ICC kiɛ gua̱thdan ɛn yan kä naath tin kɔn la ji̱ dueer thi̱n. Mi lɛ di duɔ̱ɔ̱r ŋäth ɣöö tɔ̱ ba ji̱ jek. Al-Bashir ca yiɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ South Sudan cɛ pen cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Al-Bashir ba ji̱ luk kä court in la ICC kɛ kui̱ dueer tin cɛ la̱t kä Darfur. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ dueer ti ŋuan tin cɛ la̱t tin ca ŋäc. Ŋäc kɔn ɛ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk kä rɛy wec kä Khartoum kä Sudan. Ɛ ko̱r mi ci riw naath ti ŋuan kɛn cikɛ bath luɔc kɛ naath kä nak kɛ naath. Ɛn täämɛ jathin kä ɣöö tɔ̱ ba jɛ luk. Ɛ luk ɛn da̱a̱n la naath tin kɔn ti ci dueer cikɛ la̱t la ka lätdɛ. La ji̱n ɛ kuäär kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, duundɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛ juak la wiaa ti kä ɣöö tɔ̱ ba jɛ yiɛn kɛ dueer diaal ci la̱t. Mi nyuuth nɔ dee kua̱r diaal tin kɔn ti la̱t kɛ ŋuan ti jiäk ɛn täämɛ, a dee kɛn kɛ päl kɛ ɣöö run bi ŋäth ɣöö tɔ̱ ba jɛ naŋ gua̱a̱th ɛ diɛn ICC court. ICC ɛ kɛ naath tin kɔn tin la luɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi tëë duer mi ci duer ba ji̱ thiec kɛ kɔrɛ. Kɛn yiëëdu mi kɛn ɛ jiɛn. Mi ti tëkä ba yik thiec ɛn ni mi ti tëkä kɛ ruadu. Ɛn täämɛ Al-Bashir naŋ ji̱ kä ICC court.